Kematian salah satu pemimpin Hamas, Ismail Haniyeh, bukanlah penghalang bagi kelompok itu untuk terus melanjutkan asa perjuangan mereka. Hanya sepekan usai insiden yang menimpa Ismail Haniyeh, Hamas segera menunjuk Yahya Sinwar sebagai penggantinya untuk mengisi kekosongan kursi kepala Biro Politik Hamas. Tanpa tedeng aling-aling, Israel dan Amerika Serikat segera menunjukkan sentimen negatif mereka. Tak main-main, Israel menyatakan dengan lugas akan menghabisi Yahya Sinwar dengan segala cara. Ancaman senada juga turut keluar dari mulut Amerika Serikat. Lantas, seperti apa tanggapan Israel dan Amerika Serikat itu? Sehari setelah penunjukan Yahya Sinwar, Kepala Staf Israel, Letnan Jenderal Hirzi Halevi, segera angkat bicara pada Rabu 7 Agustus 2024. Tak ragu-ragu, Hirzi Halevi segera menyatakan bahwa militer Israel akan segera mencari keberadaan Yahya Sinwar dan melenyapkan pemimpin Hamas itu. Menurut Hirzi Halevi, selama ini pun militer Israel sudah mengincar nyawa Yahya Sinwar, bahkan sejak dirinya belum ditunjuk sebagai kepala Biro Politik Hamas. Pasalnya, Hirzi menyebut bahwa Yahya Sinwar merupakan salah satu sosok sekaligus dalang yang berada di balik serangan mematikan Hamas ke Israel pada 7 Oktober 2023. סינואר אתמול קיבל כותרת חדשה, הוא ראש הלשכה המדינית של חמאס. הכותרת הזו מדיני, לא תפתור אותו מזה שהוא רוצח ששייך לכל התכנון והביצוע של מה שהיה ב7 באוקטובר. ולכן השינוי בשם שלו, לא רק שלא מונע מאיתנו לחפש אותו, הוא מדרבן אותנו, ואנחנו נתאמץ כדי למצוא אותו ולתקוף אותו, ושיחליפו עוד פעם את ראש הלשכה המדינית. Selanjutnya, mari kita bergeser pada tanggapan yang disampaikan oleh Menteri Luar Negeri Amerika Serikat, Antony Blinken. Pada Selasa 6 Agustus 2024, Blinken menyatakan bahwa Yahya Sinwar merupakan sosok yang menentukan apakah Hamas bisa diajak bekerja sama untuk mewujudkan gencatan senjata atau tidak. Namun, penunjukan Yahya Sinwar juga diprediksi akan memperumit perjanjian gencatan senjata. Pasalnya, selama ini Yahya Sinwar berulang kali menekankan bahwa gencatan senjata sejatinya tak perlu dilakukan. Mr. Sinwar, he has been and remains the primary decider when it comes to concluding a ceasefire. And so I think this only underscores the fact that it is really on him to decide whether to move forward with a ceasefire that manifestly will help so many Palestinians in desperate need, women, children, men, who are caught in the crossfire of Hamas's making in Gaza, whether we can put Gaza and the region more broadly onto a more peaceful and secure path. Respon selanjutnya keluar dari juru bicara Departemen Luar Negeri Amerika Serikat, Matthew Miller, pada Rabu 7 Agustus 2024. Pernyataan Miller merangkum tanggapan Hirzi Halevi dan Antony Blinken. Sama seperti Halevi, Miller juga menempatkan Yahya Sinwar bukan sebagai pimpinan Hamas, namun sebagai teroris yang bertanggung jawab atas insiden 7 Oktober 2023. Senada dengan Antony Blinken juga, Miller turut mempertanyakan apakah Yahya Sinwar akan menerima gencatan senjata atau tidak. Sinwar is a brutal terrorist with blood on his hands, including the blood of American citizens, and not just American citizens, but citizens of many countries around the world. So remember, it's not just citizens of Israel that were killed on October 7th. There were citizens of multiple countries, as I said, including the United States. That is true. It is also true that he continues to be the person that calls the shots for Hamas, and that was true before the death of the leader of the political leader of Hamas. It continues to be true today. Ultimately, it was Sinwar that had the final decision-making authority, as we could see throughout these negotiations, on whether to accept a ceasefire or not. So yes, Sinwar absolutely ought to be brought to justice. We believe that.
for his significant acts of terrorism. And we also think he ought to accept the ceasefire deal that is manifestly in the interests of the Palestinian people, as well as, of course, in the interests of Israel and the broader region. Dan terakhir adalah pernyataan dari juru bicara militer Israel, Daniel Hagari, pada Selasa 6 Agustus 2024. Daniel Hagari bahkan melemparkan kecaman yang lebih keras dengan menyatakan bahwa satu-satunya tempat yang tepat bagi Yahya Sinwar adalah di kuburan, tepat di samping para petinggi Hamas yang telah gugur lainnya. Sinwar is an archi-terrorist responsible for one of the most horrible terror acts in history, the 7th of October. There is only one place for Yahya Sinwar. It's next to Muhammad Deif, next to Randur, next to Ayman Nofel, next to all the terrorists that were responsible for the 7th of October. This is the only place we are planning for Yahya Sinwar. Penunjukan Yahya Sinwar sebagai pengganti Ismail Haniyeh seolah mengindikasikan konflik antara Hamas dan Israel yang semakin menguat. Pasalnya, sejak awal Israel telah menetapkan Yahya Sinwar sebagai buronan yang paling dicari dalam insiden 7 Oktober 2023. Ditambah, selama ini Yahya Sinwar dilaporkan sebagai pihak yang menyuarakan penolakannya atas gencatan senjata. Meski menjadi sosok yang dicari-cari, namun hingga video ini tayang, Israel belum kunjung menangkap pemimpin Hamas itu. Sebagai salah satu sekutu terbesar, Amerika Serikat pun sependapat dengan Israel dan mendukung upaya penangkapan Yahya Sinwar. Lantas, bagaimana dinamika konflik di Timur Tengah akan berjalan usai Hamas memiliki pemimpin barunya? Simak terus perkembangannya hanya di kanal YouTube Kompas.com. Pasalnya, Hirzi menyebut bahwa Yahya Sinwar merupakan salah satu sosok sekaligus dalang yang berada di balik serangan mematikan Hamas ke Israel pada 7 Oktober 2023.